Hacı ne iş? Böyle disipline çağırmış öğrenci gibi. Ha? Bir şey yok değil mi yani? Bak meraklanmamışsın. Ne diyecekmiş? Ne istiyormuş? Bilmiyorum ki vallahi, patron Jülide'yi çağır dedi sadece. Bak işkil içinde kaldım ha. Niye ben acaba? Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Jülide Hanım, Patroncuğum. gelmişsiniz bakıyorum. Yok daha oradayım. Çok kötü. Ya ben önceden gelecektim de bir türlü işte hep uçuş, gidiş, geliş. Ya, resmen denk gelmiş, bak görüyor musunuz? Patroncuğum, Allah sizi inandırsın. İçinizdeki o güzel enerji her şeye, mobilyaya, parkelere, duvara yansıyor vallahi değil mi? Yani ne kadar hoş bir ofis ortamı. Ay çok seviyorum ben sizi. Bu arada zayıflamışsınız. Fark ettim onu, göbüşü inmiş biraz. Yenge hanımlar nasıllarıyla inşallah, çoluk çocuk falan, dersleri iyi. Şaklabanlığı bırak Jülide. Kızım biz seninle nasıl yapacağız böyle ha? Ne oldu ki? Ne oldu ki? Bir de ne oldu diye soruyorsun. Hakkında milyon tane şikayet var Jülide Hanım. Kim? Bazı yolcuları yol üstü diye Konya üzerinden geçerken paraşütle atmışsın. Kimisini fazla sandviç istedi diye kanat üzerinde uçurmuşsun. Diğerlerini saymıyorum bile. Tabii haklı bir açıklaması var ama yani ne olur beni işten atmayın patron, ne olur. Ya makyaj malzemelerimin taksidini ödeyeceğim patron, ne olur. Ya tamam bırak. Şimdilik seni kovmuyorum işte. Yuhuu, öpeceğim. Ya dur yılışma hemen. Şimdilik kovmuyorum ama yer hostesliğini alıyorum. Ne? Ne dedin? Yer mi? Aynen öyle. Yani ben ama Aması falan yok. Orasını yolcuları rahatsız etmeden önce düşünecektin. Bundan sonra yer hostesisin ve 200 tane yolcu toplayana kadar çarşıda stand açacaksın. 200 ya. Ancak ondan sonra gelip hostesliğe devam edin. Şimdi sevgili patroncuğum efendim, sayın yönetim kurulu genel başkanım, CEO, canım, ciğerim, ben öyle fakir işçi değilim ya, fakir çarşı. Sinirden konuşma. Yani fakir, öyle çarşılarda, pazarlarda fakirler gibi böyle stoklar da yapamam yani. Beğenemedin mi? Pek beğenmedim. İyi o zaman. Bak işte kapı orada. Gidebilirsin. Aman canım, siz de latifeden anlamıyorsunuz, olur mu? Yani hostes dediğin havada karada her türlü yolcu çeker yani. Ya ben ortamı yumuşatmak için espri yapmak istemiştim efendim. Tabii yaparım, siz onu oldu benim efendim, ben anda şakalarak 200 kişi bilet, her şeyi organize edeceğim, çalışacağım, çabalayacağım ve mesleğimi, haklı mücadelemi geri kazanacağım.